Mus dab tsi os? Nyob zoo na, no yog xyoo tshiab ua 2018, peb pab Thev Loj Leeb. Hnub no yog hnub, tam sim no tsis Friday los Saturday 2 moos pais 8 na. Peb tab tom yuav pais tua nas pem Oriole na. Thawj thawj hnub lawv qheb nas na, ces xav tias ib pliag nyaj peb yuav tau quav iab nas tau laj nas noj thiab. Es nej cov saib los taug qab nrog peb pais na, ib pliag tua tau li cas los mam ua peb sawv daws noj na, es nej nrog peb noj na. 2 moos 8, 2 moos pais 8 na. Peb mam saib seb tua nas cas. Peb tuaj tua nas na. Hnub 9 hli vas thib 8, 2018, thawj hnub qhib nas na. Ces tab tom los nas noj. Tos peb tug xwb, xyoo no zoo li tsis muaj nas kiag li. Ib co nyob ntsoov puas tsis xav luag li. Tab tom kib los dov na. Kib quav iab nas. Kib quav iab nas. Kib quav iab nas. Cov laj qhib cov laj. Laj pob tsawb. Laj nas na cov no na. Pob tsawb. Laj nas xyov pob tsawb na. Laj yij os. Qhib, qhib tas laj yij ko. Ten Loj Leeb is all about cooking. Qhib tas. Yeah, I wanna see how we eat. We eat good, bro. We cook good. We eat good. Qhov no nas ncu. Nas ncu. It's all about cooking, bro. Thawj hnub nyob 2018 na. 9 hli vas thib 8 2018. Cov laj ntxim qab kawg. Yij. Peb yeej noj txhua yam na. Qhov peb mus ev kwj ha los ces yog cov no na. Kaus mom Loj Leeb. Saib koj lub tsho, nej pab nca npas tshiab. Xyoo no peb yuav xub hnyav tim tshav pob no. Los peb noj mov na. Thawj hnub nyob rau xyoo 2018 lawv qhib nas na, hnub 9 hli vas thib 8 2018 na. Peb kuj yog tias kuj tau saj me me thiab xyoo no. Tau saj me thiab los peb noj na. No cas ntau ntau, saj me ua ntau yeej noj tsis tau. Puas tsis hom koj zaub tiag. Peb pab no ces yeej ua noj nkaus xwb. No yog nqaij nas ncu, quav iab nas, laj yij, laj pob tsawb. Yog nej tuaj tua nas nej tsis ua noj no ces tsis tas tua nas tau kwv tij. Kev tua nas kev yog zoo ces vam thaum noj no xwb. Pab team Loj Leeb nyob Sacramento na. Los mus so ntawm no txuj dej na. Aib dej no. Tub, nej, nej. Koj tov. Tub, pom txias. Tus no ntxhuav pom lawm. Tus no ntxhuav ntsej muag thiab txias ti ko taw. Tes sawv tsees xwb. Tsis sawv tsees, ntau yam lawm. Txhua yam sawv tag lawm. Thaij lawm. Thaij ntsa tag qhov mas, thaij ntsa tag qhov mas xwb. Peb mas nrhiav rau ub rau no tas tas tog tog xwb. Lawv loj ua tsi, lawv nas los tub. Lawv nas. Lub extra uas nej muab lub kaub na. Sab pem no tseev nas. Peb ces thaij tsis tau thaum tua, busy dhau. Yus rov qab thaij yus tua ces tsis tau li lawm, nyias mus nyias ces thaij tsis tau tua lawm. Thaij tau thaum noj xwb. Tseev nas lauj. Tua qheb ntsuab, yav no qheb ntsuab nkaus xwb. Pw no ces peb mus zov hauv no, pw no ces zov qheb ntsuab hauv no xwb. Hauv no xwb. Tseev tsuas tus nas tub ne. Rau tus nas. Thaum cov nej ncu cov yog yij. Plaub tug. Peb xwb, peb tug yij. Xyoo no yeej tsis muaj nas kiag los yog li, tsuas tau noj xwb peb. Xyoo no Sierra Pacific lawv muab lawv cov hav txwv tas ces tsis tau nas tua peb. Cov no ces peb qhab nab tej tus twb tsis pom nas kiag li thiab. Cov no zaub mov tias, zaub mov tias, hnub thib ob noj tas li xwb peb. Nej pab loj leeb no mas noj li noj xwb. Qab qab xwb. Hnub Sunday noj mov tas ces peb los mus tsev. Xiam rau qhov peb sib qab qab rooj noj mov li no maj dhau, cia siab nas dhau tuaj sib qab qab rooj noj mov li. Ces cia noj lam noj dig saum no. Maj dhau. Mus noj ces kuv noj thiab peb mam sib ntsib dua. Sib ntsib lub vij, sib ntsib lub vij peb mus tua nqob dais na. Ces yog nej mus tua nqob dais qhov twg lwm vij os? Peb tuaj tua ntawm qhov private xwb. Rau kuv nyiam twb hnov lawv tsis pub tua lawm. Lawv pub rau nej, ok. Mam sib ntsib rau next week tua nqob dais na. Qhov no peb tua qhov twg? Qhov no peb tua qhov twg? Qhov no peb tua ntawm ib thaj private property. No private, yog twg xav tuaj tua nas ntawm thaj chaw no ces tiv tauj peb na. Only Thib Laj Leeb can welcome to come here, okay? Honestly, this is a private property, okay? Ntawd peb mus thaij lub nkej saib. Yeah, nej koj mam thaij lub nkej peb tawm, thaum peb cov tsheb tawm lawv thiaj ntseeg, peb tawm peb muab nkej kawg. Txhob liam peb thiab na. Tuaj tua nas xav tuaj khiaj no no thiaj ntseeg peb. Yog koj tsis kom peb los txoj saud los ze tshaj lawm. Saum no los ze tshaj tuaj tid tuaj. Cas yog kom los tid los, los tid los. Dag rau. Los txoj saum ncaj saum los ze dua. Rov qab tsis saum ib puas rau ob saum xwb. Peb kuj tsis loj loj npaum ntawd thiab. Pab no mus yos los ces hnub no mus tsev lawm ces los mus ntxuav tais diav mus tsev. Tus dej no zoo dag heev na, leej twg tuaj yog thaj tsam no los mus pw no da dej no tau si na. Muaj mas nyob ntawm lub pem Ab Vaj Thoj. Xav tuaj thaij duab, tuaj thaij duab no no ib qho thaj tsam no zoo nkauj na. Tus dej no ntxwm tau 5 kis, Muaj ntses na, muaj tshaj tej ntawd na. Tuaj da dej rooj camp no tuaj thaij duab no, thaij duab heev na. Thaij da dej pom tsis tau koj. Yeej tshiab chiv xwb tub. Tshiab chiv xwb na ne. Dag kiag koj, dag kiag ua dej. Txias dau, yog peb tseem pw no tej kuv dag tab sis peb mus tsev lam ntxuav tes taw tej kom txhob tsaug zog xwb. Ua li ntawd peb sib ntsib next video. Sib ntsib lwm vij Tooj Nquab yom. Lwm vij nej mam tos saib peb mus Tooj Nquab na lwm vij na. Sib ntsib li no, hnub no peb mus tsev, hnub Sunday tua nas los xaus no.